I won't keep watching you. Ate, wag mong hawakan. Don't touch it. In your Nahirapan. Yung helmet na basa. nothing like I used to. Dapat dito nakaharap, ate. Dito nakaharap. Safety net. Naligo na sa ulan. Stronger love, make it alright to let go. You got Gusto mo lang ata talaga maligo sa ulan eh. Dapat naka straight body, ate. Straight body tapos, ayun. Tapos sa tubig, ganun. Wag mo wakan, mababan ka. Straight body, straight body. Okay na guys, okay na yun, okay na yun. Okay na yun ate, okay na. Yan. Thank you ate, maraming salamat. Thank you ate. Yan, maligo ka na nga sa ulan. Kunwari ka pa gusto mo lang maligo sa ulan eh. Yan, ganun lang. Salamat ate, thank you, thank you. Salamat sa pagiging sports. Thank you so much ate, salamat. Gusto lang pala na itong maligo sa ulan eh. Yan, share sa 2.4K guys, follow nyo kami guys. Magsabon ka daw, sabi ni manager, ni Ella. Magsabon ka na daw, gusto mo lang ata maligo sa ulan eh. Kunwari ka pa eh. Mag-shampoo ka na rin kaya. Yan, salamat ha. Thank you so much. Maraming salamat. Tingin nga kung basa yung damit. Basa ba yan? Basa ba damit mo? Hindi. Naligo sa ulan ng alas 3. Ay, hindi nabasa? Oo nga, hindi nga nabasa, oh. Waterproof ba yan? Po, blower Ba't po. parang hindi nabasa? Waterproof, oh. Wala, oh. Wala, guys. Filter po yan. Oo nga, wala nga. Okay. Wala nga. Sige ate, maraming salamat ate. Yan. Maligo ka na doon ate, baka magkasakit ka pa. Thank you so much ate. Yan guys, follow nyo guys ha. Maraming salamat. Thank you. Pink nga boss. Thank you, salamat. Salamat. Thank you. Kamsahamnida. Ba't tayo natin umalis? Thank you. Ay, Thank you. Salamat. Thank you. Sige na ate, sige na. Thank you ate. Maraming salamat ha. Thank you ate. Thank you so much. Yan. Ingat ate. Good night. Thank you. Kamsahamnida. Thank you. ay, ay. Yawa kayo eh. Alas 3 na naligo ako. Akala nyo sa akin ha, badyaw? Maliligo talaga ako, yawa kayo eh. Kasi kwarto ko naging waterfalls. Woo! Bye-bye guys, bye-bye, thank you all. First, yes. Hi, Shorna. Thank you for following. Hi, Komla.